Afghan Hound, salah satu ras anjing yang paling anggun dan menawan. Dengan bulu panjang yang lebat dan wajah yang aristokrat, Afghan Hound bukan hanya sekadar anjing peliharaan, tapi juga simbol kecantikan dan keanggunan. Namun, keunikan mereka tidak hanya terletak pada penampilan fisik. Ras ini memiliki karakter independen dan terkadang terlihat aloof. Mereka dikenal sebagai pemikir yang cerdas, namun bisa menjadi tantangan bagi pemilik yang tidak memiliki pengalaman dalam melatih anjing. Dalam sejarahnya, Afghan Hound berasal dari Afghanistan, di mana mereka awalnya digunakan untuk berburu hewan besar seperti antelope. Kemampuan mereka dalam berlari dan melompat membuat mereka sangat efektif dalam pekerjaan tersebut. Uniknya, Afghan Hound memiliki keterikatan yang dalam dengan pemiliknya. Meskipun mereka tidak selalu menunjukkan kasih sayang secara langsung, mereka membutuhkan sosialisasi yang baik sejak kecil agar menjadi anjing yang bersahabat. Dengan perawatan yang tepat, Afghan Hound dapat menjadi teman yang setia dan penuh kasih. Jadi, kenali keanggunan mereka lebih dalam dan rasakan pesonanya. Jangan lupa like, follow, dan subscribe